Ura je 7 zjutraj, začenja se zadnji dan. Nekaj sem slabe volje, ker ne vem kaj bom s sabo počel, po moje. Še zadnjih 10 ur hoje. Zjutraj ni veliko ljudi. Niti psov ni. Ajde. Ajde. Evo još. Evo. Teći. Sorry, malo si me ostavio. Teći, evo još. Teći. Ajde, daj šapu. Dođi. Kjero obnašanje. Kaj je to? Uđi. Dođi. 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 Hoćeš ti jest? Dođi. Dobro. To je zato. Danas se mi pa ne da. Slabe volje. Ja sam snemat, mogoče prezgoditi. Nimam inspiracije za govoriti. Veliko je takih zapuščenih tovarn tukaj. Včasih se bila močna industrija. War is it good for? Absolutely nothing. Yeah. Žest štima. Vidi ga mali. Zebe ga. Kako je? Malo zime. Dobra kuća. Wow. Dođi vam. Dođi. To pa je bil bazen, na katerega sem hodil jaz v mladosti. Zdaj čisto razpadlo vse. Gdje si? Hoćeš ti jest? Hoćeš jest? Dođi ti.
Zdaj pa sem gledal tam. Ni spojil sve. Kakor si ti bosanec, ni spojil sve. Moraš da pojedeš. Tako. Ti si pa upaš. Ni bilo toliko slabih izkušenj, no? Nema više. Nema više. Imam još jedan, ja. Ćao. Jebi ga, sorry ti. Džabe ideš za mnom. U džep mi gleda. I zdaj imam psa. Lepega psa. Nema više, čovječe, nema. Nema više, nema. Nema više, nema. Samo mi daš vijest. Ćao, čao, nema više. Sve sam dao. Ćao. Ali ima pa težave z mano. Poživijo teli, kaj lajajo, te poživijo malo, tako, živega se počutiš, kaj ne vem. Tako, kaj začnejo lajati, mi sam naredi adrenalin. Hodim že 2 uri danes in mi je, se mi vleče. Zadnji dan sem govoril, da bo to vse, ker veš, da je konc. Pa zdaj sem po ravnem hodil, zdaj pa pridejo še hribi. Razmišljam, da bi šel sem jest in se spočit malo. Mislim, da rabim eno pauzo. Danes se mi tako ne da hoditi, da je to neverjetno. To bo safar danes. Kako se mi to res? Prav ne da, nočem. In je tako. Ful se mi vleče ta dan. I hate this day. Mrtvo se počutim. Tudi vse je mrtvo, tako. V žici mi gre ta cesta, ker ful avti gre mimo. A imam še vsaj 5 ur, se mi zdi, za hoditi.
Joj. Nimam več not onga. Bodi eno z bolečino, ker ni niti, da me kaj ful boli, sem pač ne da sem več. To je ena taka nadležnost. Postala ta hoja. Ko nek šiht, ki se ti ne da. Tega majstra. Ej! Zakaj si na strehi? Tako je, ko na grobu seksaš, a ne? Pa se pa tako zlepaš skap. Ja. Na mrtvima seksata vidva tam. In pol se to tako zgodi, ja. Kaj te je sram zdaj? Eto. Sramota. Hrib, stari. Ta Balkan je en navaden hrib. Nimam energije nimam. Določene stvari me matrajo v moji glavi, ki jih niti jaz zdaj ne nočem več govoriti. Tako rad bi sam, da se konča, ne da se mi niti počivati. Pa sam vem, da bo še dlje trajal. To je vedno, ko jaz nekaj počnem in ko je proti koncu to gre, takrat se mi najmanj to da početi. Kaj je že proti koncu. Zdaj pa, to je Pećigrad. Tle je moja mami odraščala. Aha. Tle je neka voda celo. Tle ga lahko žariš. Vodica. Kakšna je ta voda? Tle je grozno. Ja. Direkt iz hriba je zdaj. Model sem jaz tečen danes. Oh my god. I don't wanna do this anymore. Fuck you, man. Kako ljudje hodijo po meste? Kako je to možno? Fuck. Kaj se zgodi, če to spustim?